всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом. Къарачай-алан халкъ къурулушну башламчылыгъы бла Гитче Къарачайдан Волгоградха делегация джолгъа чыкъгъан эди 9 майны аллында. Джолгъа тебрегинчи, Учкекенде ананы эсгертмесини аллындан джер алып кетгендиле. Волгоград шахаргъа джетгенлеринде, анда ананы эсгертмесине биргелерине элтген джерлеринден салгъандыла. Вот вам священная земля Сталинграда. Место ожесточённых боёв. Что на встрече всех Спасибо большое. Эта земля найдёт на территории Карачаево-Черкесии достойный. Спасибо. Спасибо. Совет Союзну аскерини Сталинград урушда немчаланы хорлагъанлары Уллу Ата джурт къазауатны тарихини ишексиз эм махтаулу бетлерини бириди. 200 кюн бла кече, 1942 джыл 17 июлдан 1943 джыл 2 февралгъа дери кърал аскер джанын, къанын аямай ачы сермешгенди джау бла. Тарих китапладан билебиз. Тарих китапладан билебиз. Сталинград уруш Экинчи дуния къазауатны эм магъаналы урушу болгъанды. Алайда совет аскер керти кючюн, онгун ангылатханды, хорламлы болгъанды. Узунлугъу бла, аяусузлугъу бла, кюйсюзлюгю бла, адам эмда техника джаны бла 100 000 километр джерде баргъан Сталинград урушха джетген болмагъанды дунияны тарихинде. 2 миллиондан артыкъ адам къазауат этген урушда къралыбызны аскерчилери беш аскерни чачхандыла. Эки немча аскер, эки румын, бир итальян. 800 000 адамдан артыкъ джокъ болгъанды джауну джанындан. 500-ден артыкъ адам болуп, къарачай джашла да Сталинград урушда къазауат этгендиле. Ол себепден кёп къарачай юйдегиге джууукъду бу чурум. Биле болурсуз, багъалы къараучула, Волгоградда Сталинград урушда къазауат этген къарачай-малкъарлылагъа эсгертме салынып турады. Ма бу джерде, къралны бу сыйлы джеринде, уллу къазауатда кёп адам джан бергенди, Ата джуртун сакълай. Ол тизгинде къарачай-малкъар миллетден да кёп адам. Былайда ауушханла да кёп болгъанды, ма былайда Волгоградда джашап тургъан къарачай джашла джыйылып, алагъа сын ташлагъан. Келигиз, былайда джатхан муслиман миллетге барысына да къууат этейик. Миллетин сакълагъан анагъа этилген уллу эсгертме барды. Ол ачылгъан сагъатда ол кёчгюнчюлюкде болгъан 38 элден келип, ананы аякъ тюбюне топуракъ къуйгъан эдик. Бизни районда эм сыйлы джерге алай саналады. Андан алып бир кесек топуракъ келтиргенбиз. Ол топуракъны да ма былай бу сын ташны да тёгерегине Жумушакъ деп аллайбыракъ аты. Так, Алим, келчи былай. Аны сеннге беребиз, сен аны тёгерегине жазасыз. Я, я, я. Къурулушну Гитче Къарачайда исполкомуну тамадасы Ёзденле Наубекир Волгоградны къонакъбайлыгъына джюрек ыразылыгъын билдирди. Бизни джерде къазауат болмагъанды. Уллу къазауат болмагъанды, къазауатны ачысы Волгоградда болгъанды. Ол Гитлерни тамам ууатхан алайда этгендиле. Миллетле барысы джыйылып, Советский Союзну бирлешген миллетле барысы джыйылып, алайда ууатхандыла Гитлерни биринчи. И биз къауумну аталарыбыз къазауат бла ётген этгенле алайтын. Сора былай талай джаш джыйылып, сагъыш этип, келигиз, бир барайыкъ да келейик Волгоградха. Ол аталарыбыз ётген джерге къазауатда деп, алай бла оноу этип чыкъгъан эдик. 7-синде мындан чыгъып, 7-синде ингирге ары джетген эдик. Анда бизни аллыбызгъа къарап тура эдиле. Администрация бизни барлыгъыбызны билген эте эди, Къарачай-Черкесияны делегация келлигин. Андан сора къарачайлылагъа анда къарагъан диаспораны тамадасы, былай бир онглу джаш, Долаланы Алим деп, ол да аллыбызгъа къарап, бардыкъ, кёрдюк. Ол къазауатны ачысы ётген джерде миллети энтда ол къазауатны юсю бла джашайды. Хар ташы, хар тереги, хар школасы, музейи, пелахы, ол уллу миллионный шахарны ичи ол къазауатны историясы бла топ-толуду. 2 кюннге аны барысын къарап кетерге болалмайды. Алай болса да, биринчи кюн уллу возложенияда участвовать этдик. Масала, Мамаев курганнга барып, анда бизни администрация айтхан этди, Мамаев курганны тамадасы, генерал-лейтенант кеси, ол аллыбызгъа къарап, мында тебреген сагъатда ма былайдан бизни анабызны аллында, ма бу топуракъда, ол барыгъыз билесиз, 38 кёчюрюлген элден сыйлы джеринден топуракъланы алып къуйгъан этген эди. Бу эсгертме ачылгъан сагъатда. Мындан да эки контейнер бла топуракъ алып баргъан эди. Бизни анадан анда ол мать, героиня, мать, простите, Родина-мать уллу эсгертмеге элтип, Мамаев курганда аны тюбюне аны къуйдукъ. Ол генерал-лейтенант да анда бизге Мамаев кургандан, ма былайда капсула былайдады, ол джери бла аны берди. Ол андан сора къарачайлыла бла малкъарлагъа, анда джашагъан къарачай-малкъар джашла эсгертме салгъанла. Ол анга да бардыкъ, аны тёгерегине да бир джерине, былай, бизни анабыздан ары, аны да къуйдукъ. Андан сора экинчи кюн, 9 майда, уллу парад бар эди. Ол парадха да къарадыкъ. Андан сора Бессмертный полк деп, ол сагъатда хар джерде этилгенча, ма мындан баргъанла хар бири кесини адамыны картын алып баргъан этген эди. Аланы да алып, Бессмертный полкда да, ол анга ары да къошулуп, кесибиз да былай растяжка этип баргъан эдик къайдан келгенибизни. Былай отдельный делегацияча барып, къайдам, ол миллет ол къазауат ачы бла сыннган, къазауатны былай хорламы башланнган джерге барып бир сый берейик деп баргъан эдик. Ол затыбызны, сау болсунла джашла, ол затыбызны толу толтуруп, 9-унда кече юйге къайтхан эдик. Кесигизни кёлюгюзге къалай келеди? Сиз ары баргъан мурат толгъанмыды? Болгъан этерге излегенигизни этип келгенмисиз? Энди ма джашлагъа да, барысына да сордукъ, къалай кёресиз, къалай болду деп, барысы да бек разы болдула. Ол джерлеге барып, ол затны кёрюп келген адам бир кесек башха тюрлю къарайды. Энди къазауатны заманы, мына 75 джыл къазауат бошалгъанлы, келир джыл ол целый поколениела ауушуна баргъанлыкъгъа, анда ол зат алгъынча былай неме турады да, аны кёрюп келгенлерине барысы да бек разы болдула. Так что, этген джумушубузну былай толу тындыргъаннга санайбыз. А биргегизге баргъанланы бир айтыгъыз, кимле? Значит, биргебизге, биргеме баргъанла, эм башы, эм тамадабыз, ма былайда Чотчаланы Юнусну джашы, ол Магомед, Магометни атасы тоже къазауатны ётген этгенди, кеси Магомет алайда служить этгенди, кеси хапарын айтыр. Ол баргъанды. Андан сора аны къатында ма Ёзденлени Исса, тербиечи джаш, Сулейменни джашы. Сулеймен анда къазауатда болгъанды, анда джаралы болгъанды. Андан сора Боташланы Айгуфну джашы Ханафи, ол да даже эки адамыны картын алып баргъан эди ары. Андан сора былайда район ДОСААФ-ны тамадасы Эркенланы Халитни джашы Хаджимурат, ол баргъан эди. Андан сора Чотчаланы Азрет-Алини джашы Абубекир, ол главврач болуп ишлеп тургъан джашыбыз, ол да дедушкасыны картын алып баргъан эди, тоже къазауатда айланнган. И андан сора былай Боташланы Хусейнни джашы Володя деп барды, Мухалчы. Ол да баргъан эди. То есть биз бир-бирибизни таныгъан, билген, тенг тутхан джашла бирге баргъанбыз. Делегация бла баргъан хар бир адамны кесини инчи хапары барды Сталинград уруш бла байламлы болгъан. Ёлюмсюз полк бла бирге аталарыны, къарт аталарыны суратлары бла Мамаев курганнга дери атлагъанлары, джолоучуланы хапарларына кёре, джюреклерин бек ёхтемлендиргенди. 102 метр мийикликде Мамаев курганда аяусуз сермешиуле болгъандыла. Алайдан бютеу шахарны окъ бла уруп турурча эди. Мой отец Юнус в 1938 году окончил Краснодарское педагогическое училище и в 39 году служил на Дальнем Востоке. Были фотографии, где он снимался с высшим командным составом, но, к сожалению, фотографии не сохранились. Он воевал в 43 году на Курской дуге. Он был танкистом, танк был подбит, и он контужен, и после этого госпиталя и был демобилизован. Я сам служил в Волгограде 2 года, возил замкомандира по тылу. И мне по долгу службы, как приходилось очень много ездить по городу. Жара, зной, подходишь к бочке, где продаётся квас, и вся очередь отходила в сторону, пропускала: «Солдатик, пей, набирай квас». Никто никогда с нас и рубля, ни копейки не брал денег. Это было такое уважение к солдатам, просто невозможно описать. Мен кесими атамы суратын алып баргъан эм. Мени атам 1941 джыл учитель болуп Терезеде ишлеп тургъанды. Уруш башланнганында, учитель болгъанлай, немеси бола тургъанлай, не зат дейли, бронь бола тургъанлай, аскерге кетгенди. Аскерде кёп джерде служить эте келип, Сталинградха иелле ары. Служить этгени 64-я армия, 507-й артиллерийский полк, первый батальон, наводчик артиллерии болуп, пушкада алай уруш этгенди. Айтханына кёре, былай кёп хапар айтыргъа излемей эди. Былай самолётла учуп келселе, санай-санай келип, санаялмайын къала эдик, асыры кёпден деп. Сора ол бомбаланы атып башласа, джердек былай суудача, толкъунлача алай чайкъала эди деп алай айта эди. Сора къууаннганыбыз алай дейди. Энди былай джер юсюн басарыкъ болур. Бизни насыбыбыз, ёлсек да, къаргъала джугъубузну, биз кесибизни ашамазла деп, ма аллай. Ма аллай къыйынлыкъ джерде барып келгенди. И анда уруш эте тургъанлай, уже последний тактикалары аллай болгъанды да, немецле бизни бомбить этмез ючюннге, немецле бла бирге джууукъ келип, 100-200 метрде бир-бирлери бла алай уруш этгенле былай. Сора была уруш эте тургъанлай, бизни бир советский танкны немецле сбивать этелле. Сора аны кенди ол кюйюп башлайды да, а ичинде ол солдатларыбыз джанып башлайла. Сора командирим дейди, коммунисты дейди, тынгылайла, комсомольцы есть, тынгылайды дейди. Сора добровольцы есть дейди да. Сора джюрегим тёзалмады да, чапдым да бардым деп. Былай айтханына кёре, нёгерлерине кёре, спортсмен болгъан. Чабып барып, танканы башындан ол люкну заклинить этген ачады да былай. Ачып, былай ала чыгъа башлагъанлай, эки окъ тиеди. Бири сол кёзюне, бири да джан сюегине былай. Аны бла потеря сознаниясы болуп, муну мынасы мына бу спасать этген солдатла муну чыгъарып, и чыгъарып, бу сау къалады, алайда госпитальгъа элтип, анда да танковый заводда да ишлеп туруп, сора уже энди хорларыкъбыз деген заманда муну юйюне иелле. Мени атам 2 октябрда 43-чю джылда келгенди. Кесини айтхан сёзлерин айтайым, былай, аллай къарыусуз болгъан эм, безгек да ауруп, неме да болуп, былай анамы къойнуна джетип, былай бир ауушсам, андан сора осуятым джокъду деп алай эди, былай. И вот келип, 2 октябрь 43-й джылда келеди, и ровно через месяц и опять Азиягъа иелле. Ма аллай къыйынлыкъ кёргенле, ма аны уруш этген джерде барып келдик. Волгоградда ананы эсгертмесини аллындан сыйлы джерден бергендиле бизден баргъан къонакълагъа. Къарачай-алан халкъ да саугъала бла баргъанды къонакъгъа. «Они защищали Сталинград» деген китапны элтгендиле. Ол чыгъармада Къарачай-Черкес Республиканы джеринден Сталинградда уруш этген аскерчилени хапарлары айтылады. Деменгили магъаналы джумушну тындыргъандан сора делегацияны джолу Рум-Къала музей таба айланнган эди. У нас есть памятник депортации, памятник матери, к ногам которой автопробег 1900, то есть в 2015 году привёз с 38 населённых депортированных сёл землю. Из этой священной клумбы мы взяли две урны с землёй и повезли туда. И когда начальник Мамаева кургана, генерал-лейтенант, об этом узнал, он нас сам встретил на Мамаевом кургане. Мы эту землю высыпали на Мамаевом кургане у ног Родины-Мать, с этой большой скульптуры. Он передал Карачаево-Черкесии вот этот снаряд, не снаряд, а капсулу с землёй. И даже дали нам сертификат. Сертификат. Государственный историко-мемориальный музей-заповедник «Сталинградская битва». Священная земля, пропитанная кровью советских воинов-защитников Волжской твердыни, взята с места самых ожесточённых боёв и бессмертных подвигов в период Сталинградской битвы на Мамаевом кургане. Директор музея-заповедника «Сталинградская битва» генерал-лейтенант Дементьев. Вот сертификат. И вот земля. И когда я с рук генерала получал эту землю, я сказал, что в Карачаево-Черкесии эта земля найдёт достойное место. Так что, я думаю, здесь эта земля найдёт своё достойное место. И когда мы подарили музей «Панорама», есть там музей «Панорама», большой, большущий музей, и мы отсюда повезли книгу, изданную в Черкесске. Да, республиканская библиотека. Республиканская библиотека издала книгу «Они защищали Сталинград», где поимённо перечислены все защитники Сталинграда, жители Карачаево-Черкесии. Мы подарили им эту книгу, тогда они в ответ нам подарили Мамаев курган, главная высота России. Так что эту книгу тоже вам. Спасибо. Аллах разы болсун. Я в вашем присутствии хочу, вот у нас есть стенды приготовленные, сразу поместить туда. Я думаю, потом, конечно, мы, когда будет тема именно войны, мы его, наверное, найдём. Вот, пожалуйста. Уважаемые друзья, действительно, это, по-моему, в нашей памяти первый случай, когда делегация, посетившая другой регион, вот с такой важной миссией вернулась, и вот нам принесли действительно бесценный дар, подарок. Это мы считаем действительно по теме Великой Отечественной войны, наверное, первый и очень ценный. Хорошо, что это именно. А то тем более участниками Сталинградской битвы много наших земляков в этой книге вы, наверное, видели. Их, уважаемые люди. В ответ, как принято на Кавказе, мы тоже хотим вот из своей продукции, то, что есть. Здесь у нас девочки. Пожалуйста, вручите тоже персонально. Келигиз, давай. Я руководителю. Это вот мы приняли участие в составлении. Во-первых, это выставка, где вы находитесь, персональная выставка Чумаева Хаджи-Мехера Хамидовича. Мы выпустили буклет, кстати, с помощью Аубекира Узденова. Вот, тем не менее, для гостей мы их вручаем. И второе, это уже наши работы. Вторая выставка посвящена тоже Магомеду Хабичеву. Ну, в основном ребята были здесь, но для тех, кто не был. И ответно приняли участие в подготовке вот такого календаря. Наш музей, это первая тоже наша продукция, она уже ходит. Это «Карачаевцы — первые покорители Эльбруса». И другой у нас ещё был календарь, мы помогали и там Герою Советского Союза, Герою Российской Федерации. Вот я с удовольствием вручу. Адамны эм уллу хазнасы эсгериудю, анга кёре байлыгъы да, джарлылыгъы да болады деб айтханды бир билимли адам. Уллу Аллах кеси сакъласын энтда аллай къазауатладан.